Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Sabata yatha 11 March mchaka cha 2023. Apolisi muno anapita ku nyumba ya mlaliki David Mbewe boma la Machinga komwe akuti amakafufuza milandu yosiyanasiyana. Mneneri wa polisi mdziko muno Peter Kalaya anatsimikiza za izi atafunzidwa ndi atolankhani mdziko muno, koma iwowa anakana kuyankhulapo zambiri zokhuza zomwe iwowa amakafufuza ku nyumba ya Mbewe. Iwowa akuti anachita izi atatenga chikalata chowaloleza kufufuza cha mchingerezi chimatchedwa kuti search warrant. Poyankhulapo Mbewe anasimikizanso kunena kuti apolisiwa anapita ku nyumba yawo yapamwamba kwambiri yomwe ili pamtunda pafupifupi makilomita awiri kuchoka pomwe panali boma lakale la Machinga, ndipo akuti iwowa akuganizidwa kuti akusunga galimoto zakuba zija kumangochi zimatchedwa kuti ma hot vehicles. Galimotozi malingana ndi Mbewe akuti zilipo zokwana 15, koma akuti momwe apolisiwa sanawapeze ndi mlandu uliwonse popeza galimoto zawozi sizochita kubedwa, koma anachita kugula ndi ndalama zawo za mthumba. Mbewe anadandaula kwambiri kuti banja lawo lazunzidwa kwambiri ndi apolisiwa popeza akazi awo anawamanga ndi unyolo, ndipo pomwe izi zimachitika nkuti iwo kulibe ku nyumba yawoyi. Chinanso chomwe Mbewe anayankhula kuti apolisiwa anapita ku nyumba yawo ndi chakuti akuwaganizira kuti ku nyumba yawoyi yapamwambayi kapena kuti chimashoni chawochi akuchigwiritsa ntchito ngati hotela, kumachita kuti nyumbayi sanayilembetse kukhala hotela ku boma la dziko lino. Mbewe anapitirira kunena kuti zomwe zachitikazi ndi zokhuza ndale, ndipo apolisiwo achita kutumidwa ndi anthu andale mdziko muno. Iwo anatsindika kunena kuti Mulungu yemwe amampempherera ndi wamoyo, ndipo onse ochita zoti agwe mwamseri sazapambana koma kuchita manyazi. Kupatula kulalika ndi kusogolera mpingo wawo, Mbewe ndi mtsogoleri wa bungwe lina lomenyera ufulu wa anthu mdziko muno la Freedom of Worship and Economic Liberation FOWEL, ndipo iwowa akhala kuzuzula ulamuliro wa mgwirizano wa tonse pamodzi ndi mtsogoleri wake Lazarus Chakwera kunena kuti sakutha kuyendetsa bwino dziko lino. Pakatipa Mbewe akhalali mu gulu la anthu angapo omwe akhala kulengeza kuti akufuna kuzakhala mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP pamasankho a mchaka cha 2025. Komatu izi zili chonchi, kunapezekanso kuti mlalikiyo wasintha chipani ndi kulowa chipani cha People's Party PP pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Sipanathe tsiku atalowa chipanichi, Mbewe analengezanso kunena kuti atuluka mu chipanicho kamba kakuti anthu anagwirizana kuti ngati atalowe chipani cha PP ndiye kuti chipani cha PP ichi chituluke mu mgwirizano wa tonse, poti iwowa sangakhale mu mgwirizano womwe ukuzunza Malawi ambiri posalamulira ndi kuyendetsa bwino chuma cha dziko lino. Mukandawi kena atafunsidwa ndi mtolankhani wa Times Brian Banda kuti alongosole zomwe zinachitika kuti iwowa afike polowa ndi kutuluka mu chipani cha PP tsiku lomwelo, zomwe zinapangisa kupusitsa mtsogoleri wa chipanichi amayi Joyce Banda popeza anali atengeza kale zakulowa kake mu chipanichi. David Mbewe anakana kuti sakuziwapo kanthu kuti iwowa analowa chipanicho, ndipo anakanisisa kuti sangayankhule kalikonse. David Mbewe ndi mtsogoleri wa mpingo womwe anawuyambisa wokha wa Living Word Evangelistic, womwe pakadali pano ukutenga anthu ambiri kamba kakuti akumachita zoziziswa pochititsa anthu komanso wapezera mabanja mwayi wa ntchito komanso ana kwa amene akhala kusowa zimenezi.